Саха сирэ автономияны ылыы иннинэ улахан мунньах буолар. Икки доклад истэллэр. Биир доклад автономия ылыытын суһалык түргэтиэххэйин диир. Иккис со доклады Степан Васильев киллэрэр. Автономияны билигин ылымыахха кэтии түһэн баран быһаарыныахха диэн этэр. Аҕыйах куолаһынан автономия ылыыта куоһарар уонна муус устар 27 күннэр Саха АССР тэриллэр. Биллэн туран олус бутурдаах кэмнэр. Ол саҕана дойду дьылҕата туохтан баҕар тосту уларыйан сөп этэ. Биллэн туран буолата бииргэ улааппыт уоттаах сэриинэн чиҥээбит доҕордуулар. Эрдэттэн сөбүлэһэн бэйэлэрэ толкуйдаан дьон таларыгар, ыратарыгар доклад уонна со доклад бэлэмнээбиттэр. Маннык бэлиэтээһин баар. Биһиги билэбит Советскай Союз 1922 сыллаахха ахсынньы 30 күнүгэр тэриллэр. Ол эбэтэр Саха АССР тэриллибитин кэнниттэн аҕыс ый буолан барар. Онтон Союз тэриллибитин кэннэ ылыллыбыт республикалар холобура билиҥҥитэ Узбекистан, Киргизстан, Казахстан уонна да атыттар бары кэриэтэ үрдүкү таһымнаах союзнай договорынан ылыллаллар. Ол иһин Степан Васильев со докладата олус киһини толкуйдатар доклад этэ диэн ыраҥалыыллар. Оларын туох хайдах буоларын билигин ким даҕаны билбэт. Баҕар олох тугу да суох хаалан мэлийиэхпит этэ. Ким билэр. Степан Васильев саха дьоно биир чулуу тумус туттар убайбыт буолар. Кини Саха сирин эрэ буолбакка бүтүн Союһу барытын салайсыбыт киһи. Сүрбэ сааһар бүтүн Сибиир хомсомолун тэрийэр. Сүрбэ алта саастааҕар өрөспүүбүлүкэни туруорсар. 35 сааһар бүтүн Союз киин кэмитиэтин өҥнөөх металлары уонна көмүһү хостуур идэлээх союзтарын бэрэссэдээтэлинэн үлэлиир. Ону кытары киин комитет ыарахан промышленноска партийнай контрол салайааччыта буолар. Итинник таһымтан Степан бэйэтин толкуйдарын этиилэрин быһаччы Сталиҥҥа эрэ этэрэ. Союз үрдүнэн сылы-сылынан командировкаларга сылдьан үлэһиттэр олохторун хоргуйууттан көмүскүүрэ, үлэлиир сирдэрин тупсарарга дьулуһара. Билигин Москва куоракка кини олоро сылдьыбыт дьиэтигэр Мэҥэ таас ыйанан турар. Москваҕа сахалартан олоро сылдьыбыт дьиэтигэр Мэҥэ таас диэн итинник соҕотох киниэхэ эрэ баар.